Kurwa Sorongo rwa Gusii Otinyo Nyamaterere goitwa n'abasongo n'omutuoye kuirwa ab'omwaka w'eriweyemo chimi kianda na isato litkolia rero nigabaga kabekiombe kia Mwanyagetinge Heritage Council bakoragwa n'omunyakerugo Sir George Nyakundi nabo igoyo kabero mokonyi w'omuchancellor we University ya Kisii Professor John Akama barairo korobekana imeyomo cy'obusongo nabo igo hukwana asomwara cha oculture eliyokogania omutu bwotenyo koiranirwa eliyobayoenie eliyokokora chitanguche chichigendete kwanikigwa asegesako ky'omugusii Murigito Petro Machini na ikera na sinsemecho nabo igo twariganiria orobotero kubwatia Ni myaka mingi yetere kisogwito kwae Otinyo Nyamaterere n'omutwae kuirwa ensi y'Abongereza itukira rero nigabaga kabekiombe kia Mwanyagetinge Heritage Council bakora n'omunyagetumbe George Nyakundi nabo igo oyo kabero mokonyi bw'omuchancellor we University ya Kisii John Akama nabo bwatani bande bekiombe kyo obasokire na okaritare yo murembe imeyomo cy'obusongo Ero koboria abarai awesona negati kubakonya konyoro omutu yo na kuyutindeka asikemera ky'omugusii kurengana na George Nyakundi niganyakabuga kwera emechande menge baeterete nabono nigo baganire omutu yo nyakabuga kwiranwa nabigo banyako bakwewengere yabo yanyakobage gusiriwa chinga kicho obumaene bw'omugusii omutu oye igano ntetwe omutu okairu Bongereza ase myaka menge twabere tukuboria abantu baito serikali ya Queen mpaka Queen orarire igo tutagete omutwe bwotenyo ebitagene ebinge byakoretwe igagusii abantu bagaitwa chiombe chito chikakurumwa rero twachaga naende nabagaka bago chikoteba tali twacha gusaba etwacha go demand ebintu byeito byasaregetu twakanwe n'omutu orie oirane oje gotindekwa ase ekemira ky'omugusii ase nsema yaye eyo kabero mokonyi bw'omuchancellor we University ya Kisii Professor John Akama ganyakabuga kwera amakongo ao nabigo bagwetera buna barabwa bagaka ase bono baganirie abarai bonsi weswana negati nakubakonya ero kwenekinga omutu bwotenyo Nyamaterere ngorusuwore ensi y'Abongereza na kwene waiga orugongo rwa Gusii Otinyo Nyamaterere mumurabo w'abamurorwanetie abasongo alenge n'abamuraba abagusiya abamuraki misano bakarwania abasongo esegiye nena ari musocho orengo mwaka bwiribwe mona mya kianda na isana isato bakabarwanetie abasongo bakabwa abasongo esegiye ntangani nonya abagusi baitetu ororo nande ko ruororo maya abasongo bakamaya kwirana gocha sabagusi ko attack ko revenge bagaita abagusi bagasamba kinyomba bakamaya kwira cyombe kiri bukombi abagusi bagaita site ya 500 goto wote banga tigatoe we omotwe bwotenyo Nyamaterere oyo butoretwe okairuwa ari Bongereza okagakira ase museum nenguba yaya neritumuri yaye ochichega gase itogusii tonyo tindike neke gusii erinde tobokorea amangana yekemira gyaito erinde nariturabe no moremba sabagusii wono kubori kwabo ngo cyasabari ao wesona negati nakubakonya ero koreta omutu bwotenyo Nyamaterere ero ayenewe asinchire yekemira ky'omugusii tunauliza viongozi wetu katika serikali kuu na serikali zetu hapa nyumbani Nyamira na Kisii wakuche karibu na haya mambo ili wawezeshe Mwanyagetinge na Wakisii wote kwa sababu tuko pamoja ili kichwa ipate kuletwa hapa Kisii na ifanyiwe pario ambayo itakuwa ya maana. Tafadhali tumeomba wenye wako na hiyo wenye wamesikia hiyo sauti watusikie vile tumekucha hapa, watuone vile tunalia tafadhali mwenzangu, tunalia tunapiga makeke ili hiyo kichwa ikuje isikwa kulingana mchibu wa desturi ya Wakisii. Hakika tunalia, ancestors wanalia aba sokoro chite chikorera akinkures ni demand kwamba wale ambao mnahusika viongozi wetu kuanzia Wakisii Kenya mzima na Afrika, sisi ni wa Afrika, tunalia kwamba
Zile ng'ombe zetu wazungu walichukua, zile nguo za ule mzee Muhenga waliochinja na wakachukua kichwa chake, tunasitaka. Ndio tufanye madhambiko. Ndoto jiko sabango mugako iyo mutubu tenyo ochega. Ekarojira otinde kwa senjira ebwenerete elinda baguzi bagende erainia yemo. Kuripotiria Ensoko TV kure county ya Kisii, Chepethuel Machin.